Mabinogi-ogi-ogi! Mabinogi-ogi-ogi! Mabinogi! Mabinogi! Mabinogi-ogi-ogi! Mabinogi-ogi-ogi! Croeso nôl I fyd y Mabinogi. A mae'r daith wedi bod yn eitha bonkers lan at nawr, yn yw e? Ond so chi wedi gweld dim byd to. Dyma'r stori ola, ac o bosib yr enwoca, Blodeuwedd, ac am stori I orffen ein taith drwy'r Mabinogi. Drwy'r Mabinogi! Guys, ble mae'r ogi-ogi-ogis di mynd, Mari, ni gyd yn paratoi ar gyfer y rhaglen. A gan bod ni'n neud Blodeuwedd, o'n i'n meddwl byddwn ni'n neud gwisg bach neis I ti. Diolch. Achoo! Gadewch chi di gwrdd â'r cymeriadau, Lle llaw gyffes! Arwr a mit yn chwilio am ddit. Arianrhod, mam lle bach a'n dipyn o rach. A'i brawd Gwydion, wncwl I lle y dewin gall greu. Math, ffrind gwyds a lle, siwri pei. Blodeuwedd, hawb di gwirioni, ond mae'n llawn drygioni. Yr hync gyronw peber, cystadleuaeth I lle, y snichyn bach slei. Milwyr, y marchogion, dewiniaid, a sŵ gynt o'r bake-off. Roedd Math fab Matholwch yn chwilio am wraig, a roedd Arianrhod yn chwilio am ŵr. Dyma'r ddau'n dod at ei gilydd. Gofynnodd Math I Arianrhod os oedd ganddi blant. Na, meddai hi, ond celwydd oedd hyn. Roedd ganddi ddau fab, un wedi tyfu'n ddyn a'r llall oedd dal yn fabi. Roedd wedi gadael y babi dan gwely I brawd, Gwydion y dewin. Gofalodd Gwydion am y babi nes iddo dyfu'n ddyn ifanc, hoffus a golygus. Un dydd, penderfynodd Gwydion ymweld ag Arianrhod I gyflwyno'i chwaer i'w mab. Ond, yn ôl arfer y Mabinogi, roedd yr ymateb totes tu fas y bocs. Paratowch am rap battle y ganrif. What's up, chwaer? Fi'n lico'r gair, mae'n really neis I weld ti. Heb glywed siwn am yw sbel, o'n i'n dechrau boen. What's up, bro? Be di'r flow os pwrpas I dy visit? Fancy break neu just mistake? Deithai dwyd, which is it? Yn naill na'r llall Arianrhod fach, mae anreg da fi roi. Just I fi, waw diolch G, ond be dwi yn cyffroi? MacBook Pro, Labrador neu espresso machine? Rhywbeth gwell I godi gwyn, dy fab di! Nawr yn ddyn. Gwydion taw, paid codi braw, ma'n hoesa I fel jelly. Wyt ti'n rwdlan am y baban blonces dan dy wely? Ie, na fe, llygad y le, oed ti am ei gwrdd? Dim ffiars boi, dos o ma gloi cyn I mi hollti'r bwrdd. Oce, na I fynd ond bydd yn ffrind, cool a loud, chillax. Mae eisiau enw ar dy fab, beth am Ben neu Max? Chaiff o'r un, mi fydd o'n ddyn heb enw am I oes. Dim hyd yn oed enwa genod fatha'r Jenny, Jill na Joyce. Na ffeinwch kids, mae Wncl Gwyds yn ddewin slick llawn swini. Dewysod dric, un cyfroes quick I sicrhau yr enwi. Yn sleu hipsters, sleu llaw gyffes oedd enw'r bachgen ifanc. Comedydd arall hon yn gasach am hosib dianc. Y dewin dwl a hyffyddlon ffwl, dwi wedi cael Sion bola. Just I chi a'n rhegen I, fy melltith greulon ola. Ni chaiff lle briod I bei o unrhyw deulu dedwydd. Baglar bythol, di-ddyfodol yn crio ar dy ysgwydd. Chwaer am dric, fi'n teimlo'n sic, pam ti'n bod mor bonkers? Stori brawd, ond dyna'i thawd, ewch o ma wan y plonkers. Gyda lle mae mam ti'n creu, mae wir yn cod i'r creeps. Well fi fynd pob look fy ffrind, cata pis ar peeps. Wow, dim cerdyn sil y mame iddi hi. Roedd Gwydion yn gofidio am ei nai, heb wraig am weddill I oes. Roedd lle yn torri galon. Dyma Gwydion yn penderfynu helpu lle.
os na geill ei briodi merch gyffredin, rhaid I ni greu merch anghyffredin! Mae pethau yn pobi yn llythrenol yn y babell heddi. Dyma'r cyfle ola I Gwydion, Randalf a Harry Potsan brofi ei dawn dewiniol. Y dasg yn syml yw creu merch anghyffredin gall ei llawgyffes ei phriodi. Gallwch chi ddewis unrhyw gynhwysion cyn belled bod y ferch yn dod yn fyw. Ar eich marciau, creu! Gwydion, sut mae'r hwyl? Wel, fi di dewis gweithio gyda blodau. Mae blodau'n bert a gwynto'n lyflu. Just bych chi moyn mewn gwraig. O, beth yw enw'r gampwaith yma te? Blodeuwedd, fi'n meddwl. O, neis iawn. Wel, pob lwc, Petal. Diolch. Munud I fynd. Munud I fynd. Amser ar ben, dewins, stop! Gwydion, Blodeuwedd. Oedd y beirniad yn caru'r briallu a'r begonias. Ond, ydy'n amser chwynnu. Randalf, Codeuwedd. Roedd y beirniad yn caru'r clystiau calamari. Ond, am wneud di fachu'r wobr. Harry Potsan, Siocleiwedd. Roedd y beirniad wrth ei bodd gyda'r bisgedi. Ond, pa ffordd bydd y cwci'n crymblo heddi? Dewin dawnus y diwrnod yw. Gwydion, felly Blodeuwedd, ti fydd yn priodi lle I llawgyffes. Llongyfechiadau. Diolch. Dyma'r ddau'n priodi. Fel anreg briodas, roddodd math dir I lle i'w reoli. A roedd pawb yn hapus ei byd. O'n I bron a credu'n unan fyna. Pawb yn hapus ei byd, as if... Haia, Ogi. Proded dondrons rheibes, Blodeuwedd. Siwdit y Pedair. Mwa, mwa. Dwi'n oce, sti heblaw am y roots ma, sbia. O. Elli di helpu. Wrth gwrs gallai'n lili fach lasu. Plonca dina lawr blod, fyddai gyda ti mewn wincsen wiwer. Diolch, Ogi, ti yn seren. Oce, Roma. Elle fydd angen chwynnu dipyn hefyd? Dim probs yn hanging basket hoffus e. Mynd i'r yna nes o dy holipops? Na, adran y gair cwar ben yn hun fyddai. Tan fyddai'n pydru'n pot pwri. Y mis mil drosodd yn barod. Wel, y peth ydi, Ogs, mae lle I ffwr drwy'r amser ar i'w helfa neu rhywbeth tebyg. O, drian bach y ti. Hobi, y beth eisiau na ti? Fel gwai, neu chwarae clwdo? Yn ddiweddar. Ie. Mae'r boi ma di bod yn helan agos at acw. O, se? Oes, a mae o yn hync a hanner, sti. O, dia? Yndi, mae o rel fancy pansy. O, pwy yw yda? Ryw arglwydd o penllyn, Gary Lledr, Gordon Bieber. Dal dy brydd.co.dal sound? Fe? Dyna fo. Gronw Pepper. O, chrysanthemums crwslyd mai yn dipyn o disied. A'r pecs na. Fel dau dwlbyn o fenyn. Low fat. O, blodi a naden. Wel, pam sma ti'n gweld y draw, da? Ogi, dwi'n briod. Wel, sdim drwg yn rhoi dy fus yn yr eithing, os e? Just paid a bita'r sponge. Fysa fo'n braf cael cwmni, yn enwedig cwmni hync mwyar ceincia. Gwmodd.
Na I weld o draw am banad, ie? Iawn ta, am Dani. Na I wahodd Gronw Pedair draw heno ma. O, mae'n joia di'n blodsi fach. Diolch o gi. Tara, blod. Y noson honno, eistefodd Blodeuwedd yn ffenest ei thŵr gan obeithio gweld Gronw Pedair. Ar y gair, mi welodd hi'r heliwr hwncus. A'i wahodd I fewn. Ti isio paned? Yeah, please. Ddwy'n o'ch di wan. Derbyniodd Gronw'r gwahoddiad gyda Gwen. A dyma'r ddau'n cyfarfod am y tro cynta. Roedd y sbarc yn amlwg, ac ar ôl 2 noson o wledda, roedd y ddau wedi cwmpo mewn cariad. Ond be am lle? Roedd angen cynllun I gael gwared arno fe. O, gormod nawr. Mae fel Love Island ma. Croeso i'r mabwl. O'r diwedd, noson gyda fy ngwraig. Ti wedi gweld eisiau fi? Mae'r det cyntaf yn brofiad idolus, ond mae'n bwysig I gadw'r magic yn fyw. Blod? Blod. Fajitas hael a dŵr. Talwch sylw i'ch partner a gofyn cwestiynau diddorol. Lle, sut mae dy ladd di? O, random, pam ti'n gofyn? O, ti'n gwybod, just rhaid gofyn sef o'n digwydd. O, ti'n boeni amdana. Ti'n boeni amdana I na cute. Ond sy'n eisiau ti, achos gall neb ladd lle llaw gyffes. Yna rannu'r gyfrinach gyda ti. Dim ond achos mae ti sy'n gofyn. Rannwch yr hyn sy'n special am eich partner gyda'ch ffrindiau. Rhaid I ti weithio ar wavephone bob dy Sul am flwyddyn. Am flwyddyn? Sori, wa. Yna I lluchio at lle, Awdd. ond dan amodau arbennig iawn. Fel beth I? Na ni, y bil wedi dalu. Blod! Haia. Popeth yn iawn? O, dant y lle oedd I disgyn. Wpsi Daisy, ti eisiau fi ôl y watering can? Na. Dos di i'r cert fydde allan mewn bwceiliad. O, reit, y blodyn tatws! Reit, neith y wavephone mond I laddo os di'n sefyll wrth ymyladdon efo'i droed o ar gefn cafn, to uwch I ben, a'r droed arall ar gefn gafr. Drychwch mlaen i'r dyfodol. Triau gweld I Gronw eto. Oce. Afon, cafn, to, gafr. Got it. Gret. Pob dydd Sul am flwyddyn, gweithiodd Gronw ar y wavephone wenwynig. Y wavephone fydde'n lladd lle llaw gyffes. Oedd y flwyddyn ddod I ben, aeth Gronw I guddio. Dyma Blodeuwedd yn mynd am dro i'r afon gyda'i gŵr, gan ofyn iddo, dangos I mi'n union sut mae dy ladd di. Dangos I fi'n union sy'n mae dy ladd di. Er mwyn tawelu meddwl ei wraig, danfonodd lle un o'i weision I nôl cafn. O, na beth yw cafn. Gyda tho uwch ei ben. A gafr. Gyda phob dim yn barod, rhoddodd lle un droed ar ochr y cafn a'r llall ar gefn y gafr. Dyma Gronw o'i guddfan yn taflu'r wavephone fel mellten drwy'r awyr tan iddi lanio mol a lle. A dyma sgrech syfrdanol.
Roedd ei cynllun cyfrwys wedi gweithio, ond yn sydyn, dyma'r ddau'n clywed eryr yn crawcian. Yn wir, roedd lle dal yn fyw, ond wedi troi'n aderyn anferthol. Eryr. Gyda lle nawr yn gryfach nac erioed, fe garlamodd yn ôl i'w gastell gyda milwyr Gwynedd a Gwydion. Roedd yr amser wedi dod i ddysgu gwersi'r cariadon creulon. Roedd yr amser wedi dod am ras. Ei dial hyn o mae Gwydion a llellaw gyfes, a wraig lle Blodeuwedd. A ffansi man Blodeuwedd, gronw Pedair. Nath y fflyrtwyr anffyddlon drio lladd lle. Felly, sut mae'r dewin direidus am ddial? Ai, A. Troi Blodeuwedd yn garbed. Ai, B. Troi Blodeuwedd yn drwg. Neu, C. Troi Blodeuwedd yn dylluan. Dewiswch eich dial. Ei dial. Nawr. Mae'r canlyniadau di cyfri. Eich dial. Ei dial. Yw. C. Troi Blodeuwedd yn dylluan. Ei dial. Ie, a gyda thrawiad o'i ffon hyd fe wnaeth Gwydion droi Blodeuwedd yn dylluan. A dyma'r dyn ei hun yma nawr, y diolch am ymuno gyda ni, Gwydion. Dim problem. Nawr gweithio ni, pam dylluan? Wel, nes i feddwl am gwpl o adar gwahanol. Albatross, ala, cwcwbara, bran. Ond na, dylluan. Ond yn dod mas gyda'r nos. A pob diryn arall yn ei chysau. Gwych, y Gwydion, gwych. Nawr, beth sydd dati ar y gweill? Gwyliau fi'n meddwl. O, braf iawn. Wel, diolch yn fawr iawn i ti am y sgwrs, Gwydion. A dyma ni nawr ar lan yr afon ble gath Llellaw Gyffes ei daro gan Waywffon. A dyma'r dyn nath daflu'r Waywffon honno, Gronw Pedair, sut mae'r hwyl? Iawn. Nawr te, beth wyt ti'n neud yma heddiw? Os gen ti Waywffon tu ôl dy gefn? Na, goes. Wel, na lle i wadd fi yma heddiw a chwarae teg iddo fo ar ôl fi drio i ladd o a dwi'n i wraig o. Ond i'n meddwl braidd yn rwd i ddeud na. Digon teg, Gronw, digon teg. Ond wyt ti'n poeni bod lle am dalu'r pwyth yn ôl? Wel, dyna pham wedi gael y garreg yma. O na, dwi'n meddwl mae e jyst isio clirio'r air. Greit, wel diolch yn fawr iawn i ti am y sgwrs a pob lwc, GP. Diolch ti la. A dyna ni nawr o ochr yr afon.
Newyddion fflach, mae Gronw Pebyr wedi cael ei daro gan weiwffon. Mae wedi treiddio trwy'r garreg ac i fewn i Gronw Pebyr. Gronw, be ddigwyddodd? Na, mae wedi marw. A coni Llei Llaw Gyffes yn fan hyn, tybed os nath e weld rhywbeth. Llei, wyt ti'n gwybod pwy nath ladd Gronw Pebyr? Ydw. Fi! Waw, sgwp y flwyddyn yn fyna na Llei Llaw Gyffes ladd Gronw Pebyr. Nawr te Llei, gwed wrthyn ni, be ddigwyddodd? Wel, ti'n gwylio'r game show Ei Dial ar y teli? Pob penod. Wel, fel ti'n gwybod, mae dial yn dipyn o drend yn y Mabinogi, a fel di'n trendy. Dyna be nes i, dial. Wawi, nawr beth sydd dati ar y gweill nawr, Llei? Gwraig arall? Na, fi dal yn sengl. Achos fel ti'n gwybod, gallai ddim priodi neb o fi dy Mabinogi. Wrth gwrs. Hei, sa'n dod o fi dy Mabinogi? Ti eisiau did? O pam lai? Cyw y gan! Ath mam Llei ffwr pan oedd o'n bach, ond magodd yn cwbwyson bachgen iach. Tyfodd yn gryf, hela bob dydd, ddim beth ni'n licio mewn dyn, ond dyna ni. Beth fi'n amser ffeindio graig iddo, mae hynny'n anodd pan ti'n gymaint o bor. Rhodd o gwyds a math i penna yn dydd, a mynd i gasglu blodau'r byd a chreu. Blodeuwedd, brenhines y blodau sy'n torri calonnau. Blodeuwedd, mae rhaid i chi'n sbwylio, rhyw i chi beidio os am fod efo chi. Ar o'n i'n hapus iawn efo Llei, wel am ryw awr neu ddwy anyway, ond oedd o bwrdd o hyd yn ddiflas fel pys. Gronw Pebyr, jyst mor gyffrous. Blodeuwedd, brenhines y blodau sy'n torri calonnau. Blodeuwedd, fydd rhaid i chi'n sbwylio, rhyw i chi beidio os am bod efo chi. Gwybod maen nhw'n dweud bod blodau'n pethau peryg iawn. Peidiwch croesi hon. Dwi'n gwybod maen nhw'n dweud bod blod yn bethau peryg iawn. Os nad wy'n cael y ffordd